E miri na kena uca. E miri na kena uca. E veitacini na balavu. Tucake, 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 lako mai vei Jisu. Tucake, lako mai. Ena noda vosa, io, eda sa qaqa, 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 ena vukuvuku ni dra, ena noda vosa, io, eda sa qaqa, ia kau vakami, ia kau vakami, ia kau vakami, by the blood, blood of the Lamb, and the word of the Lord, we have overcome. We have overcome. We have overcome. We have overcome. We have overcome by the blood, blood of the Lamb, and the word of the Lord. We have overcome. Eda sa qaqa, eda sa qaqa, eda sa qaqa, eda sa qaqa, ena vukuvuku ni dra, ena noda vosa, io, eda sa qaqa. Jisu sa qaqa. Da masu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tiko ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ko ni vakatala ena yakavi edaidai. Ia na nomuni vosa ni vakatala ena sega ni tale wale, ena yaco mada me vaka ko ni sa tala. Keimami cabora vei kemuni na nodra bula ni vavakoso ni lotu ena tabacakacaka o Korotogo. Vei ira era vulagi beka mai, era gole mai, keimami sa cabori ira kece vei kemuni. Ni qai vosa vakalougatataka na nodra bula. Ni vakatawana na nodra bula ena nomuni vosa na Kalou. Ena takali o lomalagi kei vuravura, ia na nomuni vosa ena tudei ka tawamudu. Ni vakalougatataka na isolisoli sa tu era dodoliga kina na nomuni tamata. Turaga, me drodro yani na ilumu. Sa vakalougatataki na ivurevure ni bula ena tabacakacaka o Korotogo. Me ra kunea na nomuni loloma levu na Kalou. Keimami sa cabora vei kemuni na isolisoli oqo me vakayagataki ena gaunisala e dodonu ka savasava e matamuni. Ni vakalougatataka na cakacaka levu ni lomamuni sa caka ena tabacakacaka oqo. Keimami vakabauta tu ni na levu na yalo me ra lesu, me ra solia na nodra bula, me ra suai ni nomuni cakacaka. Ia me ra yaga ena cakacaka ni matanitu ni Kalou e Viti ena siga mai muri. Me sa vakalougatataki kemuni ko Jiova ka maroroi kemuni. Me serauni kemuni na mata i Jiova ka yalololoma vei kemuni. Me vakanamata vei kemuni ko Jiova ka solia vei kemuni na nona vakacegu. Na vakacegu ni Kalou sa uasivita na ka kece ga e kilai rawa. Sa vakadeitaka na lomada kei na yaloda meda veikilai ka veilomani kei na Kalou na Tamada kei na Luvena lomani ko Jisu Karisito na noda Turaga. Ia me sa tiko sara vei keda na veivakalougatataki sa vu mai vua na Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu ena bogi oqo ka tawamudu. Emeni. Vuke sa mawi, matau, lululu. God bless you. Vakalougatataki koya.